Parmaqlar pişsince yapacaq bu çır-çır. Balaçıqlar, biz bugün yapacamız çuburek. Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Menim adım Nazlı. Menim adım ise Hatice. Menim adım ise Elmaz. Menim adım Geyehan. Bugün biz sizlernen bir pek lezetli aş yapacaqmız. Aşnıñ adı makarna. Biz başlaymız. Makarna içün bizge kerek un, tuzlu suv, şeker, ceviz ve yağ, sarı yağ. Elmaz, makarna içün bizge ne kerek? Un, tuzlu suv. Tuzlu suv. Gerihan, ne makarna içün kerek? Bu ne? Yağ. Sarı yağ. Hadi, ceviz. Elmaz. Şeker, Gerihan, un. Başlaymız. Baştan hamırnı basacaqmız. Hamırı içün bizge kerek tuzlu suv ve un. Hamurımız endi azır, şimdi biz on daqqa daa bekleycemiz. Endi hamurımızı açamız. Endi men şimdi kösterecem, nasıl biz yapacamız, baq. Able alacamız, olar episi able uzunlar. Mına, able. Ucunı able elniñ içine qoyamız ve able parmaqlarnen ucunı olusa able yapmaq. Burmaq. Soñ able burup, baq, able tutup, mına, o able burulacaq. Soñ çekesiñiz gene hamırı, gene able, mına, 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 mına. O burulacaq able, yaşı? Yağımız endi qaynadı, şimdi biz içine makarnayı qoyacaqmız. Qoyacaqmız ve pişirecemiz. Süzemiz suyu olmasın. Endi, sayğılı dostlar, başlaycaqmız yağlı Makarnamızı qat-qat yapmaya işte. Yağlaycamız, cevizleycemiz. Endi sağlı. Başta makarnasını qoydıq. Endi üstünden yağnı. Tökemiz çıqın. Soñ cevizni. Nasıl öğretilsin şekerni yaş, iş olmaz. İşte, dostlar, bizim makarnamız azır. Aş tatlı olsun, sayğılı dostlar! Sağ.